О, все, работа, работа. Руки держи, не уходи. Воу, воу. Чемпионата Республики Казахстан.